Temaşayê ma tanî adirî, bernameyê ma ê wanî ku Ankara de, Polatli, girêdayê Ankara, ma yê de Elhaq de, ma ameyî tîya ser sibê ra hetan şan ma karkana ma pîya benî. Ma bonê wextê senî derbaz beno, çi kar kenî, ma bîya ser ekranê şima. Temaşayê ma tanî adirî, bernameyê ma ê wanî ku Ankara de, ser sibê û saete dor 6:30, hêdî hêdî karker urzenê şinê ser kar xo, ma sera pers ke çi kar kenî. Merheba to rê. Merheba, şima xeyr amî. Xeyr, ma şikên to bişinasne. Namê mi Şaban, ez ê ta awdayîş da, îş awdayîş kena. Senî şima kar awdayîş senî kenî? Kar awdayîş ma îta sêr sibê saet 5 de urzên we. Ma şin aw serdin a, ma şin kunci ma xete degîş kên û ma motor şuxulnên aw, ma pîyanz aw da. Şima bi motorî aw kaş ken dir nê? Tek ca motor, tek ca dînamo esta. O cek motor xo ra heş daha zorî ci esta. O dînamo hên rehet a tabî kî. Çirîn? Dînamo ceyran o, mîsal ti na dûg mesela ge ge mazot çin, motor pê mazot şuxulên, ge ge ma mazot nêvînenî. Awdayîş çend aşmî dewam keno? 4 aşm. 4 aşm gere anna aw bidi şima. Gere jo anna aw bid, jo gübrê ci berz, îlac ci berz. Şima her roj ena aw danî ya? Her roj. Belkî arada varan bivar, jo îstirahat bigîr. Yanî sima ser sibê şan de nêkenî? Ma sêr sibê saet 5 de kîn, ma şan de hêna degîş kîn. Şan de vace saet 6 de falan hêna degîş kenî. Hên bin hawa şin, roj şin awan hên hên. Degîş kên xo ra hêna hetan sêr sibê. Sêr sibê hêna şin degîş kên. Hetan erd biqedî. Yanî badê 4 aşman zî tu tîya ra şêrî yan tu tîya hên bişuxulnî? 4 aşm bad pê pîyanz vecen. Pîyanz zî dan arê û şinî memleket xo. Giva roj tîya varan bivaro şima çi kar kenî, şima tîya nişên ro, se kenî? Wellahî tek xo şinî masan qeflên, tek şinî şeher. Şinî alışveriş xo kenî. Yanî îhtîyacî xo vînên, ondan sonra yên çadire, genelde on çadire de î cinî o. Êgo merdim zafê pê motoran şin sêr kar yên yanî? Motor sêr sibê saet 5, 6 de yên, îşçîyan gên û sêr sibê xo ra serd o. O serd xo wên o şin hama. Hem güvencesi ser motor de hem de zî. Ya motor ra bek se ten koyt war. Tabii, çî garantî jî nê sigorta nê çî. Ez bi xo ez koyta war. Vallahi. Ya, ez motorana ser de nurişte, motor o dan ra bêrci ba ez guna. Hadi merheba to rê. Merheba, sağ ol. Şima senîn î? Allah razî bo. Ma eşken to bişinasnê, qal xo bikerê. Wela ez Pêçar ra wa. Ez Rêz ra wa, Pêçar de zewecnayî ya. Ma yenê tî îş. Şima se ken, xebatê şima senî şina, şima çend serrî yên tîya? Şima. Wela ma ho 13, 14 serrî yenê tîya. Û xebatê ma zor a, menfeet iz çin yo. Ma boş xebitîyenê. Senî ben, pê îdare ben yanî? Wela îdare nêben îşte. Êr ma de tenê şe, tawo tîya mend. Wela nêşina, nêweş a, nişken şîş. Tîya zehf daha însan ça ra yên tîya ya merdim? Ê tîya zehf Urfalî yên îşte. Ma yenî. Ereb yenî. He, Diyarbekir ra yenî îşte ma. Ereb ça ra yenî? Ereb Urfa ra yenî herhalde. Sürekli yenî. Şima senî awê xo, o çi werdî şima wenî, şima senî peyda kenî tîya? Xo pê tankê ra anî, awê ma zehf zor a, aw çin ya îşte. O wer ma zehmet yeno. Dewij nêverdê ma ver dew de ronişte, ma a resnê êtya. Ma hey en Allah'ın çölü de. Yanî o dew şima mi tîya kar biker, ê nêverdê şima şê ver dewe de ronişê? Wan ma rahatsız ben îşte. Semedê ku Kurdî diye rahatsız ben. Wela nêzana, semed Kurdî herhalde, semed çi ya nêzana, rahatsız ben ma ra. Yanî tîya şima aw serdine senî peyda kenî xo rê, aw, yanî aw hênî şima wenî? Wela aw serdine çinê, aw germin a, ma pê tankê ra an bena germin a, ma kên tulxan tever a non ro, hîç şe bena serdin. O ma şe roj kên bin erdî. Yanî o co viraj kên bin erdî. Ma kên dolab, ma virazên. Çend heb tut şima mê tîya? Şima çend hebî? Ma yê mekteb de, wela ez û Ehmed û di heb tut ma qij ma. Yanî hem ti karê kî kena hem zî karê erd kena, o senîn? Wela hem kar kî hem kar erdî. Îşte makîne çin, ma pê, ma pot pê dês şonî, ma aw anî, ma bira anî, ma nan poycên, îşte zor o îş ma. O heme şima bi têna kêna? Heme ma têna kên, mêrde yardim nêkêna. Yanî hem mîyan erde şo bişuxulîye, bê tîya? Tabî, ma hem mîyan erde şuxulîyên, ma hem anî. Mesela ma saet 7:30 de şin mîyan erdî, ma 4, 4:30 de yenî, ma mîraleyê nan pocênî. Ma potan şonî, ma yemek kên hazir. Şima nan zî tendure pojênî ya? Wela ma nan tendure pojên. Ma biran pê motor anî şin dewra. Dewra anî zî? Wela ma dewra an, ma şin vêr çêm de danê arê an îşte. Înê zî ma rê pê heq an. Yanî motor zî bi heq an? Wela motor zî pê heq an, biran zî ma nişkê biyar, îmkan ma çinê bi roşên dan ma. Wela. Kê to amo xatir şima, qewet şima. Şima zî oxir bo. Allah şima zî werê biyar û şima rê kolaylık bido. Sağ olun. Bira merheba to rê. Merheba, çiman ser a, şima xeyr amê. Xeyr mîyan, çim weş bî. Ma eşkên to bişinasne? Ez Ehmed Öner, Pêçar a. Şima amê, endike welat ca şima amê, şima tîya xebetênî, hîç qal xebatê xo bikerî. Tîya wextê şima, xebatê şima senî derbaz beno? Wella xebatê ma yê etê 5 aşme, yanî ma yenî îşte ramitişê pîyanz mîyanzî û îşçe ma an êta xebetênî. Her ku serr o bi 30-40 serr ma hê êtî. Senî yanî şima dest heqê rencê xo gênî, şima ra senî? Ya heqê rencê ma gênî ama şimdi eno tewr, eno îşê ku ma êta kên genel çevrê mo, yanî însan ma êta ramitiş zey verco nêbi. Daha verco mesela ê serr verîn ma amêne êtya, ê dewica ma kerdêne. Îşte dewicî bad pey ku enê ma zî hêna koyt ramitiş. Heyşî ma yönelmiş ênan ma bî. O heqê rencê ê ku îşî ku ma anê şuxulîyenî gênî. Ama yeterli, ama yetersiz, ama tay zaf o, genelê ete Polatlı en tewr. Êne belî rayîşê ke dano, ê rayîş ser her kes xo rê şuxulîyeno. Rojêko ma vajê anî varan bi ya zî karêne çinê bi, o kîsî karkeran şin nê? Ê kîsî karkeran şin tabî. Yanî yewmîya, şimdi eka enî teke Urfa ra amey, îşte ê mesela ê qebale gênî, normal saet îne saet, yanî sınırsız şuxulîyenî, îşte serê sibê şinî artık heya şan, ê ma en tewr şîge çin, ma zî êta 6 saetî hoy, yanî heya 6 saetî zî şuxulnayîşê ma esto. 8 saet ra heya 6 saet. Yanî o zî en çevrê ma ra ku însanê ku amê en azında ê zî heyçî meyl ro îşçî nîşan danê qey a cuyê ra ana bîya. Ha. Yanî enî xebatkarê to zaf, înê ça ra yenî, ti ça ra anî peyda kenî? Wella yanî emsar ma par nêardî, emsar zî ma îşte heyçî sınırlı, yanî tay ma ardî. Heyçî îş zî bî tay etya, o yew zî enê ma heval ma têkî Heqarî rê, O ê bîn ma zî Diyarbekir ê, Licê rê. Ê çewrê ma yê. Yanî qas mi fam kerd ti tiya çawiştî kenî? Yanî ez çawiştî kena. Mi çawiştî kerd, ma zehên çawiştî nêkena. Yanî eke hîç karê şima daha zêde ser mil şima de, mesela nan îne esto, nêweşî bena. Şima îne senî anca? Şimdi kar ma baş bi, yanî hîçî Polatlı de zî çewrê ma bibi. O bi 15 serr falan aşağı yukarı ma amey. Yanî marketê ra bigir, eczaneyê ra bigir, yanî nêweşî ra, her türlü, yanî çî û sorunê ku îşçî mil de bû veyahut êna ma, ak ma dest de yên ma kenê, tabî. O îşçî ma êtê, yanî pek ek nî. Yanî ana heya eka şikir sorun morun çîke nêvireze, nêvecîya. O areke îşte partî ma îşte va ma eno qey îşçî yomesî falan. Heta ma kot grev zî. Ma 5 roj, 6 roj ma nêşixulîyê. Ror yan emser şima? Nê, nê, ro. Eke en ho bi 3-4 ser verco. Yanî çiki peyda o nêbi? O a wextî yewmê îşçîyanê ku kemî bîye, yanî îşçî yewmê îne tay bîye. Yanî eka zî artık henî yavaş yavaş henî çawişî veyahut îşçî henî o qerar xo ê dan. Gerçi ênî mesela çok kemasî esto, ênî girêdayî mesela ju sendîkayê nî, yanî sendîka belkî çî şert şutîne bamê ca. Elbette ki şimdi en doğru, yani şimdi sendîka, bağlı sendîka bene veyahut bağlı ek bene, şimdi aşağı yukarı şima zî nika ete çekîm kerdu, şima zanî. Hiç ete de, yanî sıkıntı ma ete bi rastî esta, çin nîyo. Şimdi cereyan, elektrik çinî, aw ma, aw yena, mesela ma heya ke aw eno dewa qarşî ra ardê, arıtmış aw, yanî ma heya ke ez mi îşçîyan aw, mesela her aw ez nêdan îşçîyan. Emser eta ard arıtma newro, awê arıtmî ma anî, ma wenî. Yalnız şebekeyê ma ete zî hema vera nêdo, artık vera de înşallah ma zê ek o bağlı sendîka, herhangi sendîka werekan en tewr çîke bibêne. Yanî îlla kî îşçî rî, ekî rî rind o. Eke sersê ma wişt we, stemê karkerî ma, wey birê ma heme bî motor aspar. Yanî şima mesela çû henîn xuran hem gava humanê çike qeza meza biqoymîyo, zaf çû xerab iz virazîyen orte. Warî de, transî de bena ya şima nişken entur çike îne ra biwazê veyahut ê biyar ci ra entewr? Şimdi yanî ez zana şima desta nîyo? Raşt a, ma desta nîyo ama aslında gere ana bu. Yanî gere ana bu. Şimdi eta ver ma de, yanî ê zî ticari amaçla kullanmış kenî. Quran ê çim de merdim, yanî ê çim de pero. Tabii, yanî ê îne çim de pero. Veyahut ênî ku mesela başka ca de şuxulên, ê transîtî veyahut kapalı veyahut otobus de şinî yenî. Yanî îne ra zî heqeten gere ana bu. Fakat ê kullanmış kenî zî malum ê zî, yanî ticari amaçla. Mesela mêrik îşyan keno aspar, ben ser îş xo ben ano. Ama eki xo çîyo enî pere karşılığı keno. O ê ma zî o tewr araba falan çinê bîya. Yanî daha verco zî mesela îş ma genelî nizdî Şadiran. Hatta zaf zaman zî ma nêbîn aspar. Yalnız eka zî bineyke dûr. Heqeten rîskî esto. Çünkü çendê verî ju qeza qomîya 10 kesî merd yanî. Rast. Rast. Yanî şimdi eta zî ez sürekli mesela ez ben aspar, o însanî ku yan beno zî ez sürekli ısrar ken ama şimdi ma dîqet kenî, o îmkan maalesef yanî eka ma desta çin, yanî mi desta çin daha doğrusu veyahut mi desta çîko esto ya ez nêdî egu kîye de ruşî. O yan zî ez şêrî, ez araba bigêrî veyahut o însanêk bêro bigêr. Yanî yasal olarak, heq olarak heqeten gere o tewr nêb. Raşt a. Kekê Ehmed, key to awan bo, îş şima raşt bêro. Qewet bereket şima rê. Şima zî xeyr amey, çiman ser, çiman ser. Wakî merheba to rê. Merheba. Çim xêr amê. Mîyan xêrê, ma şikên to bişinasne? Ez Rîzij a. Ma amê ti ma pîyanz noro. Senî xebatê şima senî ya? Durum pîyanz senîn o? Durum pîyanz baş nîyo. En şey ser ma nan ro ma na zarar kên. Çîrî fam nêkên tera? Fam kên de, yanî aw çinê ma dizgin aw bide. Yanî dewij aw nêdan ma doğru düzgün. Aw dayîşê kêmî yo. Aw dayîşê kêmî. Yanî ti gereke perancê pêşin bid ta aw bid. Xêrcê nê û aw zî çinîk a? Çinî. Beno, beno. Dava nêben, mecbur ma se ke. Ti sen, ti zî xebetîyena yanî? Ez şine mîyan erd xo ez yena. Ez îşçîya dir şine mîyan erd xo. Yoksa nêxebetîyena. Yanî hem karî erdî hem karî kî senîn ti ro ver bina? Se kir. Dehey tutî kar û zor. Karî kî şima se kên tîya? Kar kî ma na tenure de pocên, ma pota şonî. Firaqî çadir a. Ma ceyran sîya çinîk o? Ceyran çin, ma yê tarî de. Ya, çîrî şima dûrî, mesela nêzdî dewe nêşî, ay tekî va? Dewe de ma ewil, ma serre ke nizd na ro, dewije qebul nêke. Va wayît nênan ro. Çu qebul nêke yanî çîrî? Nêzana, dewij qebul nêkerd. Va wa, an îşçî nêrêtîya. Yanî. Hecî kurdî ser kuna orte. Semedê kurdîye dûr vincê. Kurdîye dûr vindên ma ra. Yanî ma kurdîye. Nano şima mesela borî awê bena, nano şima virazên, şima senî mezbut kenî yanî senî nêxerepîyo? A, ma bin erde dolabe viraşta. Ma kên zerrê ujê nêxerepîyo. Awê xo ra pê tankere yena. Yanî şima awe tankere şima? Ma awe tankere wên. O yemek iz nêxerep, ma erzên zerrê dolabe. Yan bin erde ma viraşta herîna. Ay bin erde viraşta, ay tîya nêerden? Çike pê nêbeno? Ya rojeke çike pê nêben. Yanî rojeke fazla nê. Hanî yemekek biraz yağlı bi rojeke. Aslında en çi orte çiko merdim senî cir kemasî virazî xo rê goreyê şert şurtan xo ra xo ayar kenî. Ona göre ayar ken. Eke to ama kimin, xatir şima qewet şima rê. Allah razî bo, oxir bo, çima sar o. Dayê merheba to dayê. Eyvallah, ser seron ser çavan. Ti senî ya dayê, ti baş a? Baş a qurban. Ona teynin kara ko de ver vereste nişte ro ver çadire de. Belê, wela zana ver çadire, çadire niştî. Hemdî şikir. Qal xo bike, ti senî ya, se kena tîya, çi kar kena tîya? Ez çi kar nêkena. Ez nêweş a, nefes mi tever nîno. Ez bê hal a, seyîn a, baş seyîn a. Yanî tutî to yên tîya, ti zî îne dir yena pê boy to vejîyo. Tutî mi yan tîya sedir amê wellahî. Wextê ku tu beşkine kar bikerên, tu çi kar kerên, tu se kerdêne? Mi aw ardêne, mi mîşêne pê, mi firaq şitêne. Mi te yardim kerdêne. Tîya? Wellahî tîya. Tu verco tu se kerdêne, tu ça ra amîya tîya? Ver ça ra, ça ra, ez dewan ra amîya. Ça ra wa? Ez pêçar kenî, pêçar ez vê maşta ya. Ma rê hêjî qalê dewe bike, qalê ver bikere. Lo qal ver, de, ma her, ez hên ver kerd xo vîra. 20 serr, 22 serr ma koy tever dewan ra. 20 serr de beno vinî, beno vîr. Vîr mi la, gak çi baxtiyar vîr çi şino hênî. Qurba. Jo, uca nêmendin ti yenî yan ti bi zarê xo ti yena tîya? Bi xo zarê xo ame, wela tu çiman Diyarbekir de. Em teynî, em laj mi teynî an tîya zor çolde. Ez ayê barde. Ti tîya ka se kena, yanî xêrcî tu, ti hem her gav nişena ro tîya? Wela ez her gav hez niştî, ez van an anîyan çadiran diyar çik mi ke gavê ke. Tut mut adir madir ci nêerdêne. A wek vîn çik mi rê nîno. Gava ti tutan tîya kena hona tornan, ti cir mesela nêvana ci rê? Mesela nêzan başî. Nêzan. Nê. Yor ma rê zî qal bike mesela. He. Meselê dinya. Meselê ver çinê gibi. Meselê ver ya. Meselê ver ma wa çi vatê? Mencê ata ma Osman zanî vat. Evet. Ez vatê doyên rabû pêran xapand. Eke hên ma, ma î verîn ma hên şî kam guruşterî ma dîwanan kerdin. Ma kenî dîwana şima? Ne qurba. Allah razî bo abê min, wellahî. Ma se kerdî? Ma ancî bize bize ke go gol ke fetelêne dewe de. Ma kalan kerd, ma her îş kerdêne. Ay ma dûrî, ma zehf zehmet dî dinya de. Ma zehf zehmet dî. Wellahî ma dewê ma de aw çinê bî. Ma ha, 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 eker belke verî binê solan ma şên aw ardên. Ha, nas qey mi bi. Ma zehf de verî heta ke ma dîya. Hemdê Allah, şikir Allah. Dewe de to kalan kerdêne, to ser sibê wiştêne we, to se kerdêne, ma rê hêjî? Mi bizê keyra, mi rêk bizê keyra, mi rêk gê keyra, mi rêk bizê, biz hîrê rê mi de heywan keyra. Hîrê, çi rê, yanî jo biz, jo. Hîrê donimî. Hîrê donimî. Rêk ewil mi biz keyra, mi gayne keyra, mi biz, karî kî bizê keyra. Karî keyra. O uca ra mi meşke şêne, mi kerdî venge ma qatix bibi. Aha, o kar bi. Ma tantûr potêne, ma firaq şitêne, dewar amêne hele. Heta bad hele hîna zî kar bîn? Bad hele ma dewar şan kerd ra, ma hin çalışmîş şan bîne. Aha, nan pojî? Nan pojî, şan virazê, o ma se kerd. Kar ma o bi, kar ma eno bi, ez vajî ez mi se kerd, hên wek bîn. O ti qal kena, ti ana ti pê zara weş zî bena. Nê. Nê? Nê îmkan. Aha. Ti se kena, ti bîrî kena yanî? Wela la se kerî. Bêrî kena, nêkena, seyîne bu şiya, hal mi en hal. Ez heyna hal xo verde. Hin çik mi vîr dinî. Dayê kê to awam û xatir bê şima, ma qatê xo bitiya. Sar çiman sar ra. Allah tewrî îşê şima bû zî. Allah ardimçî şima bû, şima xêr selamet şêr xo zî. Sağ bê deymen. Qomê xo ser de, kê baya, dayê baya xo ser de, înşallah. Allah nîyê şima sêr nêgino. Allah ardimçî ma şima hemini pîya bo. Amîn. Înşallah. Hadi, hadi xatir dayê. Çiman sar. Apo, merheba to rê. Merheba. Şima senîn î? Wellahî durumê ma baş nîyo. Ma înî kî mîyanê erdan de ma xewetîyenî, ma çapa kenî, ma zorlix vînenî, awê ma çinî ya. Ma aw pê peran wenî, awê şitişî, ê werî pêr ma pê peran wenî. Hem awdayîşî hem bi awê werî bi heme bi pere. Hem zî ê werî hem ê şitişî ê cilan ma pêr peretî gên wenî. Durumê ma baş nîyo, ma îşte ma perîşan î. Ma perîşan bîyên me. Şima hê, evel ke şima ok do, mola do, şima hê çi îstîrehet kena ka de? He, ma ke îstîrehet de 15 deqe, 15 deqe ma îstîrehet kên. Ma serre 12 aşm ma înî baxçan de, ma înî mîyanê erdanê şarî de, ma sixintî vînenî. Ma melmeketê xo ra bî, melmeketê ma sot û ma güç kerd û emser 20 serr o ma in çîle ancenî îşte. Hîç qalê deyoz bike, şima ça ra goç bî? Ma Güldiken mezresi Çıtık köyü ra ma göç bî. Yanî ma dewê ma sote, ma uca ra göç kerd, ma wiştî we, ma amê Diyarbekir, ma serrêk Diyarbekir, ma Licê de, Licê sote. Ma amê Diyarbekir, Diyarbekir ra zî ma amê Dortyol. 20 serr o ku ma în Dortyol. Yanî xuran goçberî zehmet a, xuran hala orte de ma sixintî de, yanî 20 serr o ma în sixintî de, şew û roj ma rê çin o, xewata, karê şarî û sixintî ya. Pera ma zor gênî, yanî perê ku ma gênî, a xewatê ke ma xewetîyenî zî, yanî sixintî ya. Heta ma o perê gênî, yanî a xewate ra daha zorlix ma vînenî. Zêdê a xewate ma zorlix vînenî o pere heta ma gênî. Îşte ewkê ma çin o, yanî dewleta karşı yanî çîkê ma çin o, yanî maaşêkê ma çin o, yanî sigortê ma çin o, ma sigortasız şixulîyenî. Îş û karê ma ew o. Sigorta, wesayît bi aspar, wesayît nîyo, bi motor yenî şinî. Ma bi motoran yenî şinî etya mîyanê erdan de. Ma yanî jo qezek biqomîyo zaf çû xirab zî kun werte. Orte de ma şinî yanî ya sahabê ma kam sigorta çinî yo. Hemen hemen o însan şino. Karê dewe ra û en kar senî tercîh kenî? Şexsê mi, mi karê dewe de mi îşê şarî nêkerdo. Yanî ez dewe de ha az çok, ez feqîr bîya, ez zengîn bîya, mi nan werdêne, durumê mi daha weş bi zê etî. Yanî mi karê şarî nêkerdo. Ez ku 20 serr o ez mi göç kerdo, ez kota tever, ma dest ser şu îşê şarî. Ma înî îşê şarî, girêdayê destî şarî. Ma destî şarî de her çî ma, nanê ma çentê şarî do. Ma Şima werê xo şima senî mîyan hele de şima xo dir anî? E, ma xo dir anî mîyanê erdî verî tîje ma nişên rû nanê xo wenî. Awa ma germin a, ma awa germine wenî. Dolabê ma çin ya, çîkê ma çin ma. Yanî her îşê ma sıkıntı ya. Sıkıntı. Yanî o ku zaf zor de nêmano, biraşten kar zî nişken bikero. Semedê ku zehmetî. Sıkıntı ya. Yanî tozî de ma, yanî telî de ma, yanî vaşî de ma, sıkıntı ma. Dara çine veresî de wa tere rûş zî. E, babam, dar veresî ma nêvînenî. Yanî erd veresî çin ya. Ne ma xo rê pot motêk anî virazenî bin de ma gava nîm saetêk ma nan wenî. Miletê tîya re binetê şima senîn o? Wella ena dewe ku ma hanî tede normal o. Ya ma nêwazenî zî estî, estî ma wazenî zî. Yanî çend hey kurmanc ma tîya estî. Arê ma normal o. Yanî 20 serr o ma tîya şinî yenî ya. Evet. Ma yanî têdir wirzenî wenişenî rû ma normal o. Arê ma weş o. Çend hey kurmanc ma estî. Feqet ê tirkî nêwazenî ma etya xêr bivînî. Yanî wazenî ku ma zerar biki. Yanî anê, durumê cên anê seno. Karşılıxê ku ma vînenî ana. Ha. Şima 20 serre şima yenî eynî ca her serr? Wella ma yenî, ma çend serr şî yanî başqe elçîyan de ma şî, ma başqe ca şî, Yasiyuk, Belli Köprü, yanî în dewa ma Tozlu, ma zaf şî gêrê ma. Etya emser 10-15 serr ma garantî ma ena dewe de. Par ma şî Koçhisar. Ma garantî, yanî ewkê ma, yerleşimê ma etî, ma etya de. Ma ramit û ma xewetî, ma etya de, yanî ena dewe de. Gawa şima kîye ra vecên, şima berê xo gênî yenî. Çünkü şeş aşmî çu tay nîyo. Hot aşmî ma berê xo qefelnenî yên tîya. Hot aşmî ma kîye ayn tîya. Aşmêk di aşmî verû jê ekiliş de ma şexsen yenî. Ya karê ma ew o yanî, îş ma 10-15 serr ma eno awa ma yürütmüş kenî îşlerini. Goçberî xo ra çîyo zehmet o. Hem zî însan biveyşo, goçber bibo, az daha zî hîçî zehmetî ya. Zehmet zaf o babam, aka ma dîya yanî ma koçberî ar, ma amê Licê, ma zehmet dî Licê. Sote ma uca ra köç kerd, ma amê Diyarbekir, ma Diyarbekir ra göç kerd, ma amê Dortyol. Ma Dortyol ra her serre dorê göç kenî, ma yenî Ankara. Yanî ma reyna ma göç kenî, ma şinî Dortyol. Îş û karê ma göç o. Yanî göç ra ma nêvindeynî. Serre 12 aşme îşê ma. Tepîya nêmanenî yanî. Ne baba. Evet. Ha, wala. Kek Hesen, kê to awan bo, şima rê qewet bo, bereket bo. Sağ bî, spas kena şima rê zî, sağ bî, Allah razı Pakê qewet bo. Qewet weş bo, Allah razî, ti xeyr amê. Xeyr mîyan de, senî şima? Baş, şikir, Allah razî bo. Allah selametî bido. Selametî şima, senî xebatê şima senî şina? Wellahî xebatê ma zor zehmet şina qurban. Ver tîja ma şixulên, ma awa germine wênî. Îşte hal ma ti vînen ci. Hal xo ra werte do, yanî o çigo, biraşî zaf çî hewcen ke însan biyaro ser ziman de. Hîç qalî hebatê bikê, qalî înî zehmetî, qalî roj xo senî şima qedinenî? Wellahî roj xo ma hê ver tîja şixulîyenî, roj ma zor û zehmet û îşte ma gic kerd û ti hal ma vînen ci, feqîrîya, aw germin a. Çadir zor, îş çadira ma cilan pê dest şon, ma nan pê dest pojenî. Daha doğrusu yanî bir ma çinî, îşte ma zor zehmet vînenî. Yanî biran ra bigê, potan ra bigê, her çî şima mil do. Her şey ma mil do, îşte ma tenûre nan ro, kar ma pêr zor. Hecî qal xo bigê şima, qal verî de dewr de. Xo ez zaf zaf silaman xo şirawena hevalê serê çîyan rê, serok Apo rê. Hela şiyar hevalanê êr pêrine mi sêr kero. Ez lew nan çimê êne wa, bitûnê Kurdistan rê selam kena, her çar perçî rê, dayê şehîdan rê, îşte ê gerîlê hefs zindanan rê. Selam mi hemine rê estî. O durum ma zî ho êta şima vînenî, ma îşte ma zehf zor zerf vînenî, ma îşkence zehf dî, 20 serra nat ma sadece aynı îşkence de. Ma bindestî hên ma vanî bes o. Ma înşallah ma vanî wa dinya bêr tê wa çizim bibû, wa serkeftin bibû. Jo merdim nêmeru. Jo nêmiru, genc nêmirê, yanî artık ma nêwazenî. Gun nêrişîyo. Ondan sonra Kê to awa bo, semedê vateyê to, xatir bi şima, qewet şima rê, raşt bêro. Weş bo, Allah înşallah saet weş bid şima zî. Ningî şima kera nêgun înşallah. Qewet bo. Bereket bo. Allah razî bo. Merheba to rê. Merheba, ben xêr amê. Şima xêr. Senîn î? Allah razî bo, sağ ol. Şima senîn? Sağ ol. Senî şino, tu hey çapa kenî? Baş o. Înşallah baş o, îdare ken. Baş o. He. Tu vaş ma çînenî ya nê tede? Ma vaş çînenî, ma çapa kenî. He. Tu çend rojan ra çapa kenî? Zaf çapa yanî. Wela bu er hefteyêko falan ma tede vaje. Er hefteyê şima çapa kenî? He. Yanî şima erd komple şima çapa bikerî? Roj, çend roj batê şima yine çapa kenî? Çend hewî da? Wele eka du balî vaş yo, gava vaş zehf nêrse diyelim ki, 20 roj baş pêna, gava vaş bise 10 roj batê mecbur çapa kenî. Yanî çapa di hîrê bes o ci rê? Hîrê bes o. Vaş bêrse ew çarna zî o vaş jî xişn tera ancen we mecbur. Eka ti bunên pîyan de ti zanîn ti kar zirar kên, ti fam kên tera yanî? Wele baş şêr. Baş şêr, Allah vace ma kar kên. Ya ti tera fam kên nê ti? Ez tera fam kên tabî. Çend serr tên kar kên? Wela bi 5-6 serrî. 5-6 serrî. Ticaret muse yanî? Wela qasê ku da îdare kena. Qasê ma. Ma qasê ta ma nera nan xu vece ma îdare kên, tera fam kên. Senîn durum tiya senîn o? Tiya Ankara, hiç qal xo bike ma rê. Wela qal xo ma, vace aşmê hotêne de ma yenî. Evet. Û hetan payîz peyîn falan ma hêta ya. Yanî 5-6 aşm tiya manenî? 5-6 aşm ma hêta, 5 aşm, 6 aşm falan. Şima ber nan pa yenî? Wele ma ber nan pa, ma însan mutan gên ma yê, ma seke ma. Bê, ma hêta têna nêben, ma gere tutan xo xo de bîya. Bê tutan zî de nêben. Raşt a. Ti en her kar ra fam kên Quranî tayê zêde? Ya tabî ma qasik tera ma fam kên. Awdayîş şima seyîn awdanî? Awdayîş, mesela ma boryan, yanî pê aw, yanî fîske estî. Evet, şima heselnenî? Ma heselnên. Bona ke ma heselnê mesela uca belî. Uca ma heselnê. Yanî eka nê, gava awa zaf germ bu, 8 roj ra hêke mecbur gera yo aw bido. 8 roj ra ke tu uca tu aw vera dan uca aw dîyeno, tu hîna boryan hewelîn? Ma hîna hewelîn, ma hîna geri hewelîn, ma hîna dewam kên hîna aw dan. Evet. Yanî 10 roj ra hêke, 8 roj ra hêke. Gava zaf germ, mecbur yo hefteyêk hêke ez aw dano. Heta ku pîyanz bib wişk, nê? Heta ku pîyanz bêro, biqewê, tam bêro. Biqe bêro, no 10 aw ma dan mecbur. Evet. No 10 aw cir lazim ya. Lazim. Şima lazmatî o sên tiya peyda kenîn tiya, hiç şert şima zî zehmetî ya, nê ceyran û nê awa, nê hal. Ma ê çadiran de, yanî ceyran xo ra çinî. Aw est, aw ma pê tangê ra marîyen. O lazmatî ma, qasik ma, ma de bibse ma de, ma de nêse ma şin şixulîyenî. Şixule çirê ma, evaran xo ro, dewîcan xo ro ma xo ro dên bên kê ma sek. Benetê şima miletê tiya senîn a? Wele ma înan hes kên, la ma ra hes nêkên. Ma hep, ma anna hes kên, ma jo. He, ma hes kên. Yan ma înan ra ferq nêkên, ferq nê ma yan. He. Yanî ma rê merdim û ferq nêkên ama. Ma ferq nêkên. Ya ma zerrê ma xo ra nêarin, ferq nêkên, ma şî çar eyn. Ma ra xirabî nêvirazîyena. En kar xo ra pêro ma doyî kên. Yanî yerlî yete îş miş nêkên, ê xo rê, ê xo rê kîyan xo de mesela. Ê wayîr karê xo rê. Ya zemanî xo ra ma gava ma ete nêbîne kar kerdine. Eke mesela ma ku ameyên dora, ê xo rê bî kîyan xo de bî xanim yan. Bî axayî. He, yanî yer mi ewil ma mesela ma amê bêta, en karî xo ra en karî nêkerdine yanî. Îne karî de îş çi nêbîya mesela. Ama doğu, miletê doğu nîyan betiya, en karî nêkerdine. Ama eke mesela miletê ma, xelq ma ame ete, ya mecbur tabî milet göç bîya ame ete, mecbur şixulêne ya. Hiç ma rê qal xo bike, ti ça ra amê tiya? Wela ez, ma, ora ma Diyarbekir rê. Ma Peşa ra, Licê ra amê. Ma ewil ameyê Dortyol. Ma Dortyol ra yên êta îşte ma şixulîyên. Yanî gava zimistan bo, yanî şima karê tiya biqedîyo, şima zimistan se kenî, çi kar kenî? Zimistan wele ma şin Dortyol. Arada îş porteqalan bi, ma şin porteqalan. O gava çin o se xora ma îstirahet de. Ya ana goçberî dewam, uca ra tiya, tiya ra uca. Vindertiş çin o. Vindertiş çin. Heta ku ma eşq xo arê vîne mecbur. Êta uca ma ça îş bivîne ma şin. Birê mi qewet bo to rê, bereket bo. Miqatê xo bî. Şima sera. Şima rê zî oxir bî. Sağ ol. Bira qewet bo. Merheba to rê. Merheba. Ma şikê to bişinasne? Namê mi Cahit. Diyarbekir amya. Ez amya vê birê xo. Hîçêr êtî bikerî. Senî xebatê senî şina tiya? Wele baş a. Baş a da hiç sorun nêne însanan îstî. Êta dewe ra dûrî, awê ne çinî ya. Heme çî bê peran gênî, awe zî bê peran gênî. Heçî o ke ra zî dûr o, bajar ra zî dûr o. Bajar ra dûr bû, îşte tut mut bên nêweş nişkên şêr bêrî. Heta şêr bêrî zî êna güc neçin, masraf. Zehmetî ya. He, zehmetî ya. Raşt a. Xuran karkerî o ku tiya xebetîyeno, hîç pirsgirêkêne zêde zêde. Yanî nê sigortayîna, nê ku wesayîtê ku peyîna beno ano, nê ku co vindenî, co kunun ra, co ku yanî nan wenî, hîç sıkıntı zaf zêde. Senî însan eşkeno serê nana vecîyo? Raşt a, wele sigorta xo ra hebê kes çin ya. Yanî sigorta, fek sigorta ra ver mesela pê motoran, yanî pê kamyonan. Zê mal bê pê anî yanî, zê însanan nê. Aynen öyle. Bên zaf sıkıntı ne esta en konu de. Mesela ya xo ra yasa da esta, en çî yasax yanî. Gere pê motor ti nişkên o ke însanan bêrceke. Pê kamyonan ti nişkên bêrceke. Heta ti bêr mesela cek qeza meza virazî, zaf sıkıntı virazî yanî. Çimkî o ke pereyê est xo ra hêna nişken çi ke bikero. Hêna çi yanî gen sarê feqîran ser. Ya şu xo ra romo, kên romo aspar, romo jo teqle berz heme şin tede. Raşt a. Par mesela êta heb heval ma bibi, o zî mesela bi romo xasta romo xo ser kotwar, romo xo ser sara ci ra şi. Hîrê aşm, çar aşm o zî nexweşxane de mendi. O bat pê baş de, ega hêna zî hîç o kes mesela lerzeno rê rê. Yanî mesela ka hên nişken îş bikero. Sorumlu ci kam mesela dewici. Wexta sigorta ci bibêne mesela, wexta eg nika bib emeklî. Sigorta ci çin ya diye, hên emrê xo de hên nişken kar iz bikero. Nişken bixebitî. Eke kam mesela en saete pê kam wene ê tutan yê ra, yo çin. Yanî hêna îna ver manen. Îna ver manen. Yanî çi şir kîsê merdim ra tiyar şino. Raşt a. Nêweşî zî virazîyo, xo ra wesayît çin şêr bêro. Yanî dolmuş molmuş ses çin a dûr a. Ok erebeyê ci bi xo ra şin. O çinê bi zî xo ra ya vindeno, bi weş, nê weş zî xo ra heya, nê bi doşek merg, heta açax zî hêna durumê en tewr manen, mecbur teref nişkên derbas. Gama mesela merdim nêweş biguzîyo, rojêko ra ku nêxebetîyo, o zî kîsê ra şino. Tabî kîsê ra şino yanî. Xo ra êta 40 roj, yanî aşmêke veya 40 roj îş esto. Wexta heta pîyanz veyco, pincar veyco îş nêmeno. Heta o ara de nêxebitênî. Xo ra o aşmêke xebitênî, o pere giroto, hêna o ara de hêna qedinênî. Yanî îhtîyacê mi îhtîyacê nê. Xo ra o kenê ta zî tu cin hem ho mekteb hem o êta dikîyê. He, ê zî wexta yên hêna wext mekteb hêna gerî şinî. Ya. He. Ti çi kar kenî, ti hîç qal xo bikere ma rê? Wele ez amîya êta, ez ci heb dewij de xebitîya bîya. Mi xebitîyêne uca zî yanî sıkıntı virazîya. Çi mar baş nêbî yanî. Ma xizmetî nêkerdine. Ya zeg okîne ma ser qeyrêne. Mar neheqî kerdine, xo ra faşîst bî. Yanî mesela ma ra vatine terorîst, nizan şima kurmanc, şima geme ra ame, şima kar mojnên ma. Nêzan ki ma dewe de bî pîl, ma îne ra başêr îsanî. A çax ra ma pê nêke, ma cîya bî, eke ez amîya ver birê xo, va hîç hêtê bikerî. Ha, qey aco ez amîya. Bira, qewet to rê, kê to awan bo. Sağ ol. Spas kena, xuruf çiman ser. Dayê merheba to rê. Merheba, çiman ser. Ti xeyr amê. Xeyr mîyan de, senîn dayê? Baş a qurban, Allah razî bo. Ma to dî ma va nan xo poce, wa nêvêşo hema ma qal bike to de. Nan xo mi pot, mi na ro, mi îşê xo ke, mi çadire ra. Ma şî çapa, ma ser sibê saete 6 de şinî, 7 de şinî, ma 4 de zî yê. Eka ser sibê şima wişt we, şî mîyan erdan şima kar xo ha çapa û ha awdayîş û şima badê amê tîya, ena o karî kî şo ti kena? Hîç zor nêbeno? Yanî ma yenî awanî, ma firaqan şon, ma nan xo pocenî û ma wenî û ma ben rehet. Yanî hen zehmetî nêbeno karê me, karê kî, karê erdan? Ela ma mecbur, ma se ker. Durum senîn, hîç qal xo tîyay bikerî yanî? Durum la ma îş şar kenî, yomya 30 milyone dan ma. Ma endê ke xebetîyen heyan şa ma çapa kenî 30 milyon. Ma an dan 20 milyon, ma dan zebze, ma di tên, ma di roj nêşin, ma qedênên. Yomya vaye nêbena. Zebze vayo, çî vayo, yomya ercan o, ma sürmüş benî. Ma dewan xo ra ameyo. Ma en zaran sürmüş ben, ma pîr bî extîyar en zaran. Eke to waştên en nan to de de bipocine? Nê, wara kêne, ma xo rê dewe de bêne. Wala pira melmeket kun ma vîr, pira ma, heya ma merdî la ma pêr sürmüş bî, ma hê der beran de ma mirên la ma sek. Tiya nan şima pojên senî setar dan ci, êta germ, dolabe çinîk a? Dolabe çinî ya, lûlik kun ci, ma rê estî, ma pêrê nan ma ran dima. Wala ti hebî amê ver çadirê ma, tût ma qerefîye xo ra, ma nifta rê ra, ma kiştî. Ma rê? Ma kiştî, e. Cêwikî bî pira do pêr û ma pê tifingan, di heb tifing nê pa hema kişt. Ela ma se kere, ma niftan rakuy. Eke ma xo rê kê xo de ma ke serbest rakuy, nê ma rê bî, nê çîkî kê bî. Yanî eke to dewe de ser tu wiştene, to se kerden, ti tiya se kerden senî? Meşkê xo şeyne, mi tantûr ron xo poyt werdîn. O, mi xo rê cîranan heta ruştê ro ma mangey kerd wê, ma xo rê heywan kerd wê, ma xo rê werdine. Çi temiz ma cîran cobînan bî, ma werbînî heta bî. Ma ke kot mîyan xerîban, ma mirên, ma hê der beran şa de ma joy joy nêvînên. Ma se ke? Ya merdim bi ceyê xo de, welatê xo de bo, ama veyşanê, kara şar nêkero bi da. Welat nêverden, ma se kere? Welat ma heremna pêro. Înşallah ku dinya baş e bo, ma kuyna şêre. Înşallah ma kuyna zî banan viraze. Ma kuyna uca yaşamış bibe. Ma en zaran terk bike wa şêr. Ma merd, ma en bî extîyar. Nê maaş û nê sigorta, nê çîkêko. Çîkê ma feqîran çin, bîle se. Dayê kê to awan bo. Adı qebet to rê, xatirê şima. Ti xêr silamet şêrî. Temaşe mi Tanî Adirî, bername ma yê Ankara de bi, Polatî de bi. Ma amê tiya karkerê ma ke şuxulênî, ma ser sibê tîj vejîya, heta nuk tîj şî awan, ma pîya bî. Tîj şî awan xo ra karê ma zî qedîya, ma amê peynî bernameyê xo varan zî vara. Heta bername bî, bima weşî de, xatirê bê şima.